tere õhtust sellist sombust eestimaist, millega me oleme harjunud. Head inimesed, teate, üks raamat on ilmavalgust näinud. See raamat räägib uutest võimalustest uutmoodi. See räägib traumapedagoogikast. Ja selleks, et me saaksime teada rohkem sellest raamatust, ma alustaksin võib-olla siit ühe väikese lõiguga. Maailma märksõna on kiire. Kas tugeva traumaga noored peavad suutma maailma kiire normiga kaasas käia? Traumateadlike inimestena, ma loodan, et te kõik siin olete. Me teame, et noorele pole maailma kiiruse nõue hoomatav. Samas vajavad nad struktuure ja piire, millest aeg on üks universaalsemaid. Ja neile kergesti mõistetav. Meie oleme puhvrid, et hundid oleks söönud ja et lambad oleks terved. See on üks väikene lõik siit raamatust, mida te täna kindlasti juba saate lugema ja ka vastuseid teatud küsimustele. Et paremini seda raamatut avada, on siin olemas kaks inimest. Ville ja Jakob. Ja meil on tore võimalus nende käest täpsemalt teada saada selle raamatu sisust või selle raamatu sünnist. Sest ka see on omaette lugu ja annab võib-olla suurema ja parema vaate selleks, miks see raamat on sündinud rahvusvaheliselt eesti keeles. Aga kui me räägime sellistest traumadest ja räägime pedagoogikast, siis me teame, et selle sees on alati hulk ootamatusi ja üllatusi. Ja teie on kaks toredat inimesed, kes nende üllatustega on harjunud. Ja ma tahaksin näha, kuidas nemad reageerivad siis, kui neid üllatatakse. Jakob, Ville, you have a chance now to do something that is not, I think, normal in your life. But let's try. Ja nimelt on olukord, kus keegi lastest või noortest teeb midagi sellist, mida ta teha ei oska, aga võib-olla seab kogu selle enda ümber olevad inimesed olukorda, mis viib neid viia olukorda, kus nad peavad sealt kuidagi välja tulema. Ja enne kui hakkame meiega rääkima, siis Jakob, you are first. There is one instrument and maybe you can play this instrument. I'm sure. Good. Please try to play some music for us. Here is a lot of people who like music and feel like nice. You're not only a good writer, but you are playing music very well. Well, welcome. Yeah, thank you. Thank you for the invitation and thank you for the opportunity to be here in Estonia. Thank you. Jakob, you know that we have a new book printed here in Estonia, and there is your article in Estonian. Do you read it? Yes, I read the first sentence yesterday when I had the book first in my hand, and I tried to get a little bit into how to read that language, but then I stopped
and so it's very difficult to get. I feel maybe like I'm in the first grade in school, going letter by letter. Okay, but does it correspond to what you written in Germany? Yes, there were some words I recognize, and some words I found, and I think it's it. Super, it's good to know that we're talking about the same article and we're talking about the same book. It's now easy for me. Well, let's start. Jakob on üks inimene siis, keda me oleme kaua aega Saksamaalt soovinud Eestisse, kelle artiklit me oleme soovinud, kelle luba tema artiklit avaldamiseks oleme me soovinud saada ja see on meil õnnestunud. Jakob on olnud Eestis juba mitmeid päevi ja teinud läbi ka siin mõningaid koolitusi inimestele. Aga tema on üks nendest raamatu autoritest. Aga kes ta siis on? Who are you, Jakob? I'm Jakob, and that's I'm a little bit more than Jakob. Maybe I'm a pedagogue as well. I start working as a pedagogue in the group homes and in the kindergarten. I was working in kindergarten for 7 years. And so first of all, I'm Jakob, and then I'm a pedagogue. Really from the heart and really happy to be a pedagogue. And this means that your education is a pedagogic education. Yes, I'm now a trainer. After working a long time in kindergarten and group homes and different fields of social work, now I'm a trainer for people who want to learn more about trauma pedagogy, and how to deal with difficult children making strange behavior. You mentioned the Traumapedagoogika. What it is? What is the Traumapedagoogika? How you can explain us? The people like to know. It seems like a very easy question to ask what is trauma pedagogy, but the answer maybe is a little bit difficult, because trauma pedagogy is not a method you can explain or something you can touch or understand. I think trauma pedagogy almost is some kind of attitude, an attitude you bring with your work for children. Maybe one example, what I mean with that attitude. Children with traumatic experience always have the idea of themselves that they are bad and they make everything wrong and everybody hates them and they are totally isolated. But the attitude that changed that view is that they have worse experience but normal behavior. So the children are normal, but what they have survived is not normal. So this is one idea of that attitude that describes trauma pedagogy, for example. Well, why we talk nowadays so much about the trauma? What is the reason? I think that everything about trauma was always there in society, any place, anywhere in the world. But I think what it makes easier to talk about trauma now is that the taboo in society is becoming smaller. So it's people are more open to talk about trauma. Well, I would like to know how you came to this topic. Well, I think the very first, my very first meeting with bad education was myself in school. I was really bad in school. Really? Absolutely. I was really bad in school, and I really struggle a lot with teachers I don't like, and they don't like me. And so there was an idea for me coming up, maybe is there another way to do that? Maybe that was the first thing. And then I wanted to become an educator. I was not good enough in school to become a teacher, so I want to become an educator. And I started working in a kindergarten when I was 16 years old. And then I had the first contact with
with trauma because there was a little boy, 4 years old, and he was stealing the meal from the other children out of their bags. And I have no idea about neglect or no idea about abuse. I only know there's a child who will do something he should not do. And then I start to recognize more and more children with strange behavior and difficult family background. And I start to build up some idea how to get pedagogy and trauma must be seen together. Okay, it means that it's your personal, some kind of contact of this kind of things. Yes. Yes, this is one, maybe a second part, a second item of this trauma pedagogy attitude is that we look at people who are working with trauma on two perspectives. One perspective is there are professionals working with trauma. These are people who read books, for example this book, or they make lessons, or they study. And we not only have professions of trauma, we also have experts of trauma. Experts of trauma, they are trauma experts because they know what trauma is, because they survived trauma and build up their own idea how to deal with traumatic experience. And the best way to develop an idea how to deal with trauma is if professionals and experts are working together. Well, how to see? Is you are more theoretical or practical person of this? This is also a difficult question. I'm used to be a very theoretical person now because I'm sitting in rooms and talk about trauma and not working with children. But I really loved the work with the children. So I think I tried to really a good combination of give ideas how practical work with trauma with a good theoretical background, but not focus too much on complex and difficult theory. To focus on everyday life in a group home, for example, and not so much focus on difficult theories. In one article, so, the Google is amazing thing. You can read everything, of course. I read that you mentioned in one of your articles the trauma in which experiences and symptoms are passed on the trait from generation to generation. Is it really that serious? Yes, absolutely. I think it's serious that trauma is passing through generations. If you used to work with young people who have traumatic experience and you know their parents, for some reason you may have the idea, maybe it's a good idea to work with the parents too. It's not that they were bad adults, they were treating children and then we have traumatized children. Almost that adults, that parents with bad behavior, they're also traumatized childs once. And so one idea of working with trauma pedagogy is to cut this trauma pedagogy transmission. The youngsters you are working with, the young traumatized people, may be very aggressive boys or maybe very aggressive girls. In maybe 10 years they are parents. And then they have to take care about little children. And so it's very important to give them an idea, how can I work with children, how can I be with children without being aggressive, for example. Yeah. You're from a very huge country, Germany. I mean, Estonia is very small, yeah. But you're in a very big country. Are this approach work to the trauma pedagogy and traumatized children in foster families popular, or they using this? Yes, it's becoming more and more popular.
It's not so that everybody in Germany and every group home or any pedagogy facility or organization is working trauma pedagogy as a standard, but it's become more and more known and more important. So, for example, I think there were now 3 universities in Germany, they teach trauma pedagogy. That happened in the last 2 years. And there were already existing group homes and organizations, they have never heard of trauma pedagogy. Oh, well, I would like to know in which group of children the trauma pedagogy works the best way, where we can use it. Yeah, I think you can use trauma pedagogy in any group you work with children, because everywhere where children are, there are children with traumatic experience. So trauma pedagogy is useful for kindergarten, and trauma pedagogy is useful for school, and for sure, or maybe especially in youth care facilities like group homes or foster families, where children has for sure traumatic experience. But most of the ideas and most of the methods of trauma pedagogy are not very focused on trauma. They are focused on self-empowerment. So you can say trauma pedagogy is good for anybody, and for some children it's very good. Well, what is your experiences? You had here in Estonia 3 days? 4 days? Yes, since Sunday, yeah. 2 last days you have some training here in Estonia. Yes. What is your feeling after this 2 days training? What do you think how Estonians reacting in this methodology? Yeah, please. Yes, I really enjoyed that 2 days of training, because I was working with a group which were really open and really interested in that, and also have a lot of experience and a lot of ideas how to work with traumatized children. So it's for sure it was a training, and for sure we had a look on trauma theory, but it was a little bit like putting the idea of trauma pedagogy in already existing ideas of how to work in a pedagogy way. And I really like the way to work. Really nice people. I really enjoyed the 2 days of training. In my opinion, it's a really good atmosphere. A really good atmosphere in the people, with the people I met to get in contact with trauma pedagogy. Good. I hope that you have next time to have to come. But I will. Yeah, please. I just want to say yes. Because I really like it here in Tallinn and in Estonia, and if I have the opportunity to come back again, I will. Well, do you plan next book and what about can be your next book? Yes, this is also an interesting question, because making books always is working with pressure, and the next project I'm working on I have to finish on the weekend, and so on Saturday and Sunday I will sit at home and try to finish the article. And in the morning I was in the morning today I was calling the publisher and ask him how many letters that article I will have to finish on weekend, how many letters that should have been. And he was really upset. He said, you have to finish it on Sunday, and you ask me now how long this article should be. So how will you manage that? So making books always have something to do with pressure. And the next article it's in a paper, like a newspaper, a weekly paper, and it's difficult to explain, but it's some way about trauma pedagogy. Really? Absolutely, yes. Oh, thank you, Jaakko. It was pleasure with you. If people, you have some questions that I hope that Jakob are ready for the questions too. Or are you ready? Well, you know, we're Estonians. Well, okay, thank you. Ma arvan, et jah. Yeah, vielen Dank. Thank you very much. Üle, danke. Ma usun, et kui raamat
raamatust loetud, siis küsimused tekivad, sest kui ma eile õhtul läksin läbi sealt koolitusruumist, kus koolitusega lõppenud, siis inimesed, kes sealt suure õhina põhiselt välja tulid, kinnitasid küll, et kui nüüd saab tegutsema hakata, siis tuleb meeletult küsimusi ka. Ja et see mees teab, millest ta räägib, mitte ainult raamatus, vaid tegelikult ka praktikas andes väga selgeid vihjeid. No nii, me oleme ühe osa läbi käinud sellest raamatu presentatsioonist ja nagu te kuulsite, Jakob on rõõmuga tulemas Eestisse tagasi jälle, kui me teda vajame mingite koolitusosadega ja mingite uute mõtete edastamisel. Nüüd siin vahepalana ma tahan öelda, et selle raamatu kallal on tööd teinud terve rida tublisi inimesi. Ja üks inimene, kes tegelikult teab päris palju ka traumapedagoogikast, on joonistunud kõik need toredad pildid, mis siin minu selja taga jooksevad ja loomulikult, mis on ka raamatus. Nii et siinkohal ma tahan selle inimest teile näidata. Meie raamatu, selle raamatu kunstnik Mae, palun. Ja väga tore on, kui inimene kunstiliselt suudab panna kõik oma mõtted nendesse õigitesse peatükkidesse, nendele lehekülgedele vahele, et kui tekib see mõttepaus, siis vaatad seda pilti ja saab nagu natuke edasi. Aga ma vaatan korraks siia raamatusse veel, on paar head kohta, mida ma võib-olla teile jagan. Enesejõustamise toetamine on traumapedagoogika tuum. See aitab traumeeritud lastel saada oma elude subjektiks. Enesemõistmine aitab mõista enda identiteeti ja kogetud sündmustega tunnetuslikult toime tulla. Rääkides lapsega temale kohase sõnumina abil traumaatilisest stressist, dissotsiatsioonist ja traumaülekande dünaamikast ning kaotades enda vastu suunatud vägivalla ümber tabumõiste. Õpib laps selle kõiga hakkama saama. Meie järgmine vestluspartner on puhas eestlane ja me räägime temaga puhtalt eesti keeles. Excuse me, Jakob, now we have a Estonian language dialogue between Pille and me. Aga Pille, sul on sama ülesanne, et kui sa oled nii hakkaja sellest traumapedagoogikast, siis ka sinul on see sama pild, millel Jakob mängis suurepärase loo. Ja nüüd ma palun sul teha seda sama ja vaatame, kas Eesti traumapedagoogika ja Saksa traumapedagoogika on enam-vähem sama meloodia lainel. No ma ei tea, rahvas saab muidugi öelda, et mulle tundus see kuidagi pehme. Selge. Ma arvasin ka, et see on väga selline jõuline, aga see on väga selline õrn. Pille, ma ei näe ühtegi sinu artiklit selles raamatus. Mis sind selle raamatuga seob? Tõesti, sul on õigus, ei näe. Teine ka ei näe. Ma lihtsalt ei jõudnud seda teha, sest igasuguseid muid asju oli vaja teha. Selleks, et see raamat üldse saaks sündida. See teekond oli päris pikk ja keeruline ja täis ootamatusi. Aga nii tore on seda siin tõesti näha ja katsuda. Lihtsalt see on nii tore. No ütle meile, miks seda raamatut traumapedagoogikast on meil vaja? Meil on vaja seda selleks, et eesti keeles lugeda, mis asi see on. Et isegi kui me
SOS Lastekülast räägime sellest, et kasutame traumapedagoogikat ja me õpime seda, siis sellest on nagu väheks. On hea, kui meil on midagi näpu vahele võtta ja teisi inimesi ka suunata, et nad saaksid lugeda, saaksid ennast harida, et me saaksime selle teemaga edasi minna ja laiemalt minna. Sa ütlesid, et sinu artiklid ei ole sellepärast olnud, et sa oled pidanud igasuguse muu asjaga tegelema selle raamatu sündimise pärast. Miks SOS Lasteküla sellega on seda teha võttis? Tegelikult SOS Lasteküla võttis terve selle teema endale nii-öelda tegeleda, et see raamat on lihtsalt üks väike asi nagu selle juures. See taustsüsteem on juba palju nagu laiem ja sügavam, et miks me üldse selle teema endale võtsime, oli see, et ühel hetkel igapäevaselt laste ja noortega töötades saime aru, et meil ei ole väga palju lahendusi, mis nagu aitaksid või et me näeme, et me kuidagi oma töös jookseme ummikutesse, et ükski nagu lähenemine lastega ei aita, et ikka ja jälle nagu probleemid kasvavad või me tunneme nagu niisugust jõuetust ja abitust. Ja siis ma lihtsalt hakkasin otsima läbi oma rahvusvaheliste kolleegide erinevaid nagu mõtteid ja lähenemisi. Ja siis ma jõudsin meie nii-öelda oma organisatsiooni sees Luksemburgi riigini, kes on nagu sama väike nagu Eesti, muidugi mitu korda rikkam. Aga... Mitu korda väiksem ka? Nojah, natuke on väiksem. Et ma kellega sain nagu neid teemasid arutada ja nad haakusid ja oli nagu hästi tore nendega rääkida, et ka nemad olid hädas ja siis nagu see jutustamine viis meid nagu selleni, et nemad rääkisid, millega nemad tegelevad ja sealt siis võlusõna traumapedagoogika välja hüppas. Ja et kui ma käisin seal ühes ringi ja nägin neid inimesi, kuidas nad nagu säravate silmadega ja nii kirglikult nagu sellest rääkisid, siis mulle tundus, et see on nagu midagi väga-väga suurt ja ägedat, et ma tahan ka, et meil oleks nii. Ma tahan ka, et meie inimesed nagu nii oleksid ka nii kirglikud ja nii usuksid millessegi, mis võib nagu aidata noori ja lapsi, et neil ei oleks raske ja et nad ei peaks tegema suitsiidikatseid või et olema depressioonis või mis iganes. Et sealt hakkas see kõik kerima. Ja et kuna organisatsioonis oli ka meil inimesi, kes nagu kuulasid mind ära ja neile tundus ka, et see võib olla tore, et siis ma sain nagu jõudu juurde, et hakata seda asja nii-öelda ajama. Sa mainisid Luksemburgi, ja kas Eestis on ka oma seda tudu? Täna ei räägi, teised ei tea, kes see tudu on. Ma tegelikult ikkagi räägin sellepärast, et küll ei tulnud Luksemburgist tagasi mitte ainult sellega, et väga äge on üks traumapedagoogika selline metoodika, et ta tuli tagasi kohe loomaga, see kaisu loomaga. Ja ta tahtis ilmselt, et see ka nagu Eestis kuidagi kanda kinnituks. Looma asemel tuli raamat, tubli. Kuidas see raamat võiks aidata neid spetsialiste, kes töötavad selliste laste ja noortega? Nad saavad seda lugeda ja nad saavad aimuda, et mismoodi veel nagu aidata saab. Ma arvan, et paljud meie hulgast nagu teavad, et mis see trauma on ja mis see lapsega teeb. Aga et kuidas ma saan seda last siis nagu aidata ja mis see nagu aitaks. Et see traumapedagoogika annab nagu ühe vaate sellele, kuidas aidata. Et Jakob siin meile ka koolitusel rääkis, et traumapedagoogika tegelikult ei ole nagu võluvits, et see ei ole midagi väga-väga geniaalset uut, aga see on, traumapedagoogika on olnud nagu selline väike vargapoiss, kes on võtnud erinevatelt lähenemistelt parimaid asju. Ta on võtnud pereteraapiast erinevaid teemasid, ta on võtnud sotsiaaltööst,
terve list nagu erinevaid lähenemisi, mis inimesi aitavad, et nagu Jakob ise on öelnud, et see on nagu vana vein uues pudelis. Et me kõik teame, mis see on. Et selles mõttes on see nagu selline hea ja lihtne lähenemine. Et me saame aru, mis seal taustal on ja et need võtted on siis sellised, mida ma olen kusagil kuulnud või näinud või ise kogenud, aga need on nagu koondatud ühte nagu lähenemisse. Ja kui seda raamatut ka lugeb, et siis siin tegelikult on üks kogemuslugu meie poolt, et kuidas ma olen seda rakendanud ja siis on 3 sellist teaduslikku artiklit, et mis on nagu sellised traumapedagoogika põhituumad. Aga tegelikult seal varjul on nagu veel ja veel, et mida me kõike veel ei ole jõudnud ära õppida. Raamatust endast, et kes peaks seda raamatut lugema? Ma arvan, et kõik inimesed võiksid lugeda, aga see ei ole lihtne lugemine selles mõttes, et seal on üks selline kogemuslugu, mida võib-olla on lihtne lugeda, aga seal on 3 siis sellist pigem nagu teaduslikku lugu ja ma ise ütlen selle raamatu kohta natuke hellitavalt, et see on, kõik teavad sotsiaaltöö ajakirja, eks ole, et see on selline sotsiaaltöö ajakirja nagu eriväljaanne, mis on värviline illustratsioonidega, aga tegelikult sisu on suhteliselt teaduslik. Aga peabki olema selles mõttes, et kui me tahame midagi nagu suurt teha, siis meil peabki olema teaduslikult põhjendatud lähenemine selleks, et me saaks midagi teha. Ja selles mõttes on see hea, et see annab nagu sellise ülevaate ja tunnetuse, et mis see traumapedagoogika on ja et miks seda võiks proovida. Tead, seda tõesti ei ole lihtne lugeda, sellepärast, et kui sa loed midagi ära, siis pead jälle nagu tagasi minema, et siis aru saada, mis siin tegelikult öelda taheti ja need sõnad on ka teinekord sellised, et kui me rääkisime lastele hästi lihtsalt selgitada, siis ma arvan, et paljudele spetsialistidel on samamoodi nende sõnade lahti mõtestamine ja väljaütlemine vajalega ka paras väljakutse. Ja ma olen sinuga nõus, et ma ise olen ka neid lugusid lugenud siin edasi ja tagasi, aga sellepärast see raamat ongi selline, et ma olen püüdnud teha nagu selliseks nagu lustlikumaks ja lõbusamaks ja tekst on ka suurte vahedega, et on nagu hea lugeda. Ka vanematel inimestel. Jaa, vanematel ka, et kui siin ennem oli nagu juttu kiirusest või tempost või seda saab ka kiiresti niimoodi lugeda, aga seda saab ka niimoodi, et loen ära ja siis mõne pärast loen jälle uuesti. Sa oled päris kaua selle teemaga tegelikult, Eesti mõistes ikkagi päris kaua ja sügavuti. Kui sa selle sisuni jõudsid, kuidas see sinu enda elu on muutnud? Ja ma arvan, nüüd vist juba kokku 3 aastat ma olen selle teemaga kokku puutunud, lugenud erinevaid artikleid ja nii edasi. Ma arvan, et kõige rohkem vast on muutnud seda, et enda jaoks, et ma suhtun sellesse natuke nagu vähem traagiliselt, natuke rahulikumalt ja et kui ka Jakob on nagu rääkinud sellest, et nagu trauma teemadega saab tegeleda ka niimoodi, et see ei pea olema alati mingi tohutu ängri, vaid et see võib olla nagu rõõmu ja lusti, et siis see on kuidagi eriti mind puudutanud, et seda me nüüd 2 koolituspäeval siin nagu läbisime, et see nagu lustlikkus või rõõmu säilitamine on üks osa sellest, et kui me hakkame nendest rasketest asjadest rääkima või noortega nagu tegeleme, et me ei unustaks lihtsalt seda ära, et mõnikord nagu huumor tegelikult päästab meid või mingi hea nali, ja seda võib ka teha siis traumeeritud lastega nagu sellise heal viisil ja tundlikul viisil, mitte sarkastiliselt. Ja ma küsin su käest ka veel ühe sellise küsimuse, et tihtipeale, kui üks metoodika selgeks õpitakse ja sellest lõpuni aru saadakse, siis proovitakse ka seda kusagil ja kuidagi. Kas sina näiteks oma laste peal mingit osa sellest metoodikast oled proovinud? Muidugi, et traumapedagoogikas on üks selline hea lähenemine nagu, et sõnastamine.
selline sõna nagu sellepärast, et see juhtus sul sellepärast, et ja siis sinna tuleb nagu siis pikem selgitus. Loomulikult ma olen seda kasutanud. Ja on aidanud? Jah, et noh, teinekord on muidugi situatsioonid lastele emotsionaalsed, et siis sa alati ei ole nii kohal ja nii teadlik sellest, et kasutada seda. Aga mõnikord on seda ikkagi ette tulnud. Ja mõnikord isegi ka kolleegide peal ma olen seda proovinud. Et on mingi situatsioon ja siis ma püüdnud selgitada. Juhtus sellepärast, et... Ja see lõpp sa päästsid ära, alguses oli väga sellise õnnetu jahiga. Aga see jälle annab selle, et kui natuke kahtled, siis on alati põhjust edasi minna ja leida veel paremaid lahendusi ja veel paremaid ja teha veel paremaid otsuseid lähtuvalt sellest, mis on antud aluseks nende otsuste tegemisel. Aitäh sulle, Pille! Aitäh teile, te kõigile, kes te tulite! Kas kellelgi on Pillele küsimusi? Ärge tõstke nii palju käsi korraga. Aitäh nende küsimuste eest. Selle raamatu väljaandmisega on tegelenud veel terve rida inimesi, kes on tõesti aidanud ühte või teist või kolmandat pidi ja kirjastus Pilgrim on selle väljaandja. Ursula Sinemann on aidanud tõlkida, sest need olid ju tõeliselt saksakeelsed eri sõnad, mida tuli tihti kasutada ja eesti keelde nad õigesti kirja panna. Inge Vilsner on meil toimetanud juba mitmendat raamatut ja Lauri Tuulik on ka kujundanud üht-teist ja nii edasi. Nii et te näete, et hulk toredaid inimesi on hakkama saanud omapärase raamatuga, mis Eesti isegi nendest suurtest raamatukoodidest on siiamaani puudus olnud. Aitäh teile kõigile. Ma loen veel ühe loo siit. Saabunud on õhtu. Aeg õhturingiks. Küll armastatud ja vihatud, küll mänguline, arutlev või lihtsalt teeõhtu. Vahetub asukoht, vahetuvad teemad. Kõik eesmärgid on saada noored koos meiega ühiselt päeva kokku võtma, arutlema, analüüsima, head märkama, raskusi sõnastama või lihtsalt logisema. Seda kõike kirjutatakse siin raamatus. Väga hea raamat. Tänasest müüdaval müügil siinsamas ja teistes raamatukoodides. Aitäh teile tulemast ja aitäh meid kuulamast. Thank you very much.